Rahajeng titiang aturang angayu bagia ring Ida Hyang Parama Kawi. Taler Ida Betara Betari sané malingga malinggih riki ring parhyangan Désa Mekas, taler janten sampun sané malingga ring Pura Bukit sané kabaos ngantos mangkin taler Pura Pucak Sari sapunika. Wantah sangkaning pasuécan Ida, rahina mangkin sareng sami prasida mapupul sadu ajeng iriki pacang nyarengin acara inucap. Raris ritepengan mangkin titiang ngaturang suksmaning manah banget pisan Palungguh Dalem Semarapura Puri Agung Klungkung sané wangiang titiang, subaktinin titiang. Raris Ratu Cokorda Raka Kerthyasa ring Puri Giri Ulangun Ubud. Saking Puri Sangsi sané wangiang titiang. Angga sané nyelidi Dinas Kebudayaan kasarengin antuk tim Purana Kabupaten, titiang aturang suksmaning manah sané banget wangiang titiang. Buka saji pinaka panyusun Purana sané banget suksmayang titiang. Jero Bendésa Belang Samu kasarengin antuk prajuru désa sané wangiang titiang. Ampura, Bapak Kepala Désa Singapadu Kaler sané wangiang titiang. Para jero mangku titiang sané ngamargiang kasucian sané suksmayang titiang. Para angga prajuru désa, banjar, Belang Samu sané suksmayang titiang. Tim Purana, panitia Karya Agung Pucak Sari sané suksmayang titiang. Pemuka masyarakat, raris krama siosan sané ten prasida antuk titiang nyarca sakasiki, suksmaning manah katur. Inggih pinaka pamahbah, titiang aturang indik pikamkam rahinané mangkin sakadi sampun katur ring uleman. Nénten ja sios wantah pacang membedah utawi sosialisasi draft Purana Pura Bukit sané sampun prasida kasusun oleh Ida Ratu Aji Ida Bagus Bajra. Ritepengan mangkin pinaka pengantar, lugrayang titiang ngaturang akedik indik wéntené pikamkam penyusunan Purana puniki, wantah mawiwit saking pangrencana pacang ngaturin yadnya karya agung ring Pura Pucak Sari, sané sapatuté mamargi duké tanggal 31 Désémber lintang. Sakéwanten riantukan wénten kaberbahan rana, dadosipun karya agung punika ditunda sapunika. Ngantos mangkin menawi durung prasida antuk maosang malih pidan dumugi jagi gelis, riantukan wénten merana Covid sané mawabah ring dunia sapunika. Dumugi gelis matilar. Raris rikalaning mapikamkam pacang ngaturang yadnya karya agung, sampun pikamkam rauh polih mas-masan ring Sang Yajamana, Ida Pranda Gedé ring Griya Gedé Kemenuh. Sampun kinten wénten keyakinan utawi kepercayaan masyarakat indik kawéntenan Pura Bukit puniki, sané mangkin paloktah taler kasengguh kaucap Pura Pucak Sari. Sané kauningin sareng sami krama boya ja tios wantah pura sané sampun saking nguni pisan. Ampura titiang nénten ngaturang indik sejarah, riantukan sejarahé kantun kasurat sapunika, wantah tetamian nguni pisan menawi sangat lekat sareng sejarah. Nah, nika mawinan sinalih tunggil pikamkam peneleb raris rikalaning ngaturang yadnya. Ring paraloman aturin titiang, niki pinaka sinalih tunggil peneleb pikamkam yadnya. Boya ké nénten wantah upakara manten sané patut katur ring Ida Betara Betari. Sakéwanten niki taler kasumanggihin olih krama nangiang purana nika wantah taler marupa yadnya jenana menawi wénten iwang titiang aturang. Dumugi ya Ida Betara Betari mapica galah sinar petunjuk purana duéné bénjang matangi. Nika jagi nah siosan ring iraga sané wénten mangkin sané taler kantun kapetengan indik sejarah berdirinya Pura Bukit. Napi suksmané, napi karakternya, sifatnya. Taler purana puniki mawiguna pisan pacang dados tetamian pinaka tatanan tuntunan ring generasi sané jagi rauh. Dadosipun titiang ngaturang menawi wantah sangkaning titah Ida wénten kaberbebahan sakadi polih kesempatan raris titiang sareng sami pacang nyangkepang indik purana puniki. Nah, dumugi ja tatkala karya sampun jagi pacang mamargi, purana raris sampun prasida puput. Ida pangan mangkin, draft purana sampun dados kabaos draft satua sapunika. Sané kantun pacang dibahas nyantos makudang-kudang draft, nyantos ida dané sareng sami merasa cukup sapunika. Purana sané kasurat terwakili sami, napi sané indik sejarah, indik kawéntenan Pura Bukit. Nika pacang menuju kepada final draft, menuju cetakan buku, dan niki akan menjadi, ampura titiang, mungkin akan menjadi sebuah karya sané jagi katur siosang ring upakara sané jagi rauh. Raris, angga bagian titiang, acara kawitan titiang, tincapang titiang, sadurungné ngiring tan surud-surud ngrastiti bakti, ngiring dulurang sareng sami antuk pangasungsara. Om Swastiastu. Inggih. Sakadi asapunika pengantar akedik indik acara, malih jebos Jero Bendésa aturang titiang galah ngwéntenang atur indik pangaksama. Sampun punika raris galah pacang katur ring Ratu Ida Bagus Bajra pinaka penyusun untuk mensosialisasikan draft sané sampun prasida antuk Ida nyusun. Wusan paparan sosialisasi, titiang banget mapinunas sapunika ring para angga puri, panglingsir titiang, Palungguh Dalem, panglingsir titiang ring Ubud, Cokoda Raka Kertiasa, ring Puri Sangsi, ring angga dinas taler, mangda taler nyarengin sapunika antuk darma tetimbang napi luire, mangda sakadi ring ajeng aturang titiang napi benjangan buku Purana duene puniki prasida mendekati kesempurnaan. Inggih, wantah sakadi menika titiang pinaka pengantar, maka kirang langkung ampura, antuk genah taler panyanggra. Nah, aturang titiang niki riantukan wenten pos mayur, wenten keberbehan, wenten kelayuan sekar, nika dadosne malih separo niki ten prasida hadir sapunika, mapidaweg pisan titiang. Sakewanten, nah niki menawi sampun dados wakil-wakil riin sane pacang iring mabaosan. Yen manahe dong sampun sareng sami krama Desa Belang Samu bedak pisan pacang miragiang sejarah pura duéné. Inggih, sakadi sapunika, tincapang titiang acara mangkin katur galah ring Jero Bendésa, pacang matur durusang. Inggih, suksma niki ring pangénter acara. Inggih, kapertama, titiang Déwa Madé Darma Putra, pinaka pangayah niki ring wewidangan Désa Adat Blang Samu, ngaturang swasti prapta rahajeng rauh ring Ida Dané uleman sareng sami, taler ring semeton sareng sami sané sampun prasida rauh rahina sané mangkin. Lugrayang, sadéréngnyané, titiang ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Inggih, dumugi malarapan antuk ngaturang puja pangastuti, iraga sareng sami nemu karahajengan antuk ring pasuécan Ida Hyang Paramakawi, pamekasné niki ring Ida Sesuunan sané malinggih ring Pura Bukit utawi Pura Pucak Sari. Inggih kaping ajeng, lugrayang niki ring Ratu Panglingsir, ring pamucuk ring saking puri, nah, saking Puri Klungkung, ring saking Puri Ubud, ring Puri Sangsi, taler ring Puri Samu. Taler sepisan niki ring uleman sareng sami saking Dinas Kebudayaan sareng tim sané sampun prasida rauh, sami sané kusumayang titiang. Ring jero mangku sareng sami sané suciang titiang, ring semeton prajuru, sareng angga wakil, ring pamuka, ring panglingsir sareng sami, ring wewidangan Désa Adat Blang Samu, sané sampun prasida rauh rahina sané mangkin. Inggih, kapertama, angayu bagia parama suksma katur titiang ring Ida Dané sareng sami sampun prasida rauh nagingin, nah, napi pinunas niki ring panitia karya, ring panitia purana, ring rahina sané mangkin, indik maosang napi sané sampun munggah nika ring uleman sané katur ring suang-suang. Inggih ring galah sané becik niki, rahina Redité pinanggal 4 April 2021, sadi sampun munggah niki ring uleman. Nah, nika parikrama mangkin wantah niki bedah drap purana Pura Bukit ring Désa Adat Blang Samu. Inggih, sakadi atur titiang wau niki ring manggalaning karya, nah, sampun akéh mapangatur indik purana taler napi sané sampun kapidabdabang. Nah, titiang wantah maralat malih kidik manten, niki pangrencana karya nika yéning durus mamargi nika ring puncak karya ring 30 Désémber 2020. Nah, sinampurang niki. Nah, santukan aab jagat sakadi puniki, nah, manut titiang pinaka pangayah, harus nganutin napi sané mawasta édaran utawi surat édaran saking Guru Wisésa. Nah, niki ring karya dipending kénten. Dipending nyantos galah sané becik. Sepisan taler ring galah sané becik niki, titiang nunas sinampura ring Ratu Ida Dané sareng sami, indik panyanggra utawi genah sané nénten manut ring arsa. Inggih titiang nénten ja akéh matur, nah niki santukan persiapan sampun jangkep sami. Malih pisan, titiang nunas sinampura, geng rena sinampura indik panyanggra utawi tutur titiang sané nénten manut ring pikayun. Inggih, wantah asapunika titiang prasida matur rahina sané mangkin. Nah, pinaka panguntat, puputang titiang antuk ngaturang paramasanti. Inggih. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, sakadi sapunika risampuné pidarta saking Jero Bendésa duéné. Titiang nénten mangwewehin atur malih, pamahbah sampun aturang titiang, mangda makéhan polih galah. Mangkin tincapang titiang, aturang titiang ring Ida Bagus Aji, pinaka panyusun purana, pacang mensosialisasikan indik napi sané sementara prasida antuk Ida nyusun. Ampura, Tuaji, indik draft sampun titiang perbanyak, sampun katur ring suang-suang menawi wénten seminggu lebih sapunika, mangda dipelajari, taler katur ring puri, ring uleman sareng sami, malih jebos nanika pacang risampuné sosialisasi, raris wénten tunas titiang petunjuk restu paweweh saking angga puri sareng sami menawi wus masenekan rika pacang katur ring Ida Dané Krama sareng sami marupa dialog menawi wénten peneleb-peneleb sané patut kamargiang. Inggih, nénten perpanjang, galah aturang titiang ring Ratu Déwa Agung Saji, mangda ngawitin mensosialisasikan indik draft purana duéné. Durus, Ratu Déwa Agung Saji. Inggih, suksma ring pangénter acara, indik galah sané katiba ring padéwékan titiang. Sadurung titiang wénten atur samatra ring Ratu Ida Dané sareng sami, lugrayang titiang memperkenalkan diri riyin, menawi ta wénten sané durung pawikan ring kawéntenan déwék titiang. Titiang mapesengan Ida Bagus Bajra, wit saking Griya Gunung Payangan. Titiang warih Ida Parama Nirarta, Undag ka-15. Trah Manuaba, Soroh Gunung. Saking riyin sampun nyarengin Ida Cokorda, Ida Cokorda Kertiasa, napi astané Ida Cok Ibah, panggilan sayang untuk Ida, ya. Ngiringan Ida sampun ring makudang-kudang désa, makudang-kudang pura, makudang-kudang kawangsan sampun saking riyin ngantos ngwangun yayasan ring taun 2011. Ngawit punika raris nglimbak purun ngaturang ayah-ayah ring umat sané memerlukan. Kadi punika. Nggih nika sekilas indik kawéntenan titiang. Kaping ajengné titiang ngaturang parama suksma, titiang sampun kaicénin kepercayaan oleh panitia duéné utamané saking krama sareng sami, pinaka pilot, pinaka nahoda penyusunan puranané puniki. Kaping ajeng pisan ring Palungguh Dalem sané sampun maraga suci, sané suciang titiang, pinaka ulu titiang ring Bali. Ratu Cokorda, panglingsir Puri Ubud, Puri Giri Hyang Ulangun, ring pinggir Sungai Wos puniki, Ida malinggih. Sampun ngwanaprasta critané puniki. Angga dinas saking Dinas Kebudayaan Kabupaten Gianyar sané sampun prasida rauh taler rahinané mangkin, ternyata boya ja wajah-wajah baru puniki, napi astané kolega-kolega titiang, panglingsir-panglingsir titiang, utaman pisan niki ajung titiang ring Tulikup, sampun sering ngiring titiang masadu ajeng, magenda wirasa indik pamargi sejarah miwah kebudayaan kadi punika. Para panglingsir sang maraga eka jati, pinandita makasami, manggala adat miwah dinas, désa adat Blang Samu, miwah krama, tur utamané pisan manggala prawartaka purana Pura Bukit sané banget tresna sihin titiang. Sadurung titiang aturang atur-atur samatra, iring ja sareng sami iraga nunas panugrahan ring Ida Betara Betari sané malingga-malinggih riki ring Kahyangan Bukit. Dumugi napi sané jagi pacang kamargiang rahinané mangkin, ngantos kawekasan punika sida mamargi antar, kadi pangapti, kadi pikayun, kadi pangrumbu iraga sareng sami. Malarapan antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Ampura puniki titiang buka masker puniki, wau agak sengal-sengal titiang. Inggih, suksma. Kadi punika. Inggih. Titiang kaping ajeng pisan sakadi sané sampun katuruningayang iwau olih Ketua Panitia duéné, titiang sareng tim titiang kaicénin kepercayaan besar puniki nyarengin pamargi tim purana ring désa adat, jagi pacang nyusun purana pura bukit ring Désa Adat Blang Samu puniki. Nah, nika mawinan raris titiang sareng tim sareng sami mengadakan pertemuan-pertemuan yang bersifat, napi astané, intens puniki, hampir terjadi setiap minggu. Setelah titiang mendapatkan kuasa penuh untuk melakukan penelitian lewat surat kuasa yang diberikan kepada titiang secara sekalanya. Secara niskalanya, taler titiang sareng tim sareng sami kairing kasarengin antuk tim ring désa adat, taler sampun nunas panugrahan malarapan antuk ngaturang pejati ring ajeng Ida Betara. Titiang merasa bahwa pejati nika penting. Karena napi, ten wénten di dunia ini yang bisa dilakukan hanya dengan badan, tidak dengan jiwa. Makanya jiwa dari puranané puniki tunasan titiang. Punika ring linggih Ida Betara Betari sané malinggih driki, malarapan antuk pejati. Makanya riin titiang matur ring ketua tim, pejatiné puniki, yéning mrasidang antuk kanggén jinah bolong sané kuno. Jinah bolong sané asli. Karena napi? Sané jagi pacang karyanin puniki asli. Boya KW. Mangda sané asli aturan di Ratu Ida Dané sareng sami ring linggih Ida Betara, sané asli raris polih kakeniang. Nika pangapti. Pejatiné mamargi. Nah, puput sampun panugrahan secara sekala miwah niskalané punika mamargi, sampun yéning ten iwang nika sampun sekitar 7 bulan tuh, nggih. 7 bulan titiang ring tim yayasan sareng ring tim désa adat, tim purana désa adat, mamargi ngantos sampun prasida antuk mupulan makudang-kudang datané punika ngantos wénten draft 1. Sané sampun katur ring ajeng para panglingsir sareng sami. Draftné puniki boya ja final, nénten. Titiang mempunyai pengalaman daweg titiang menyusun Purana Wangsa Anglurah Mamal Sakti nika draft nika ngantos 10. 10 kali draft, berarti 10 kali revisi. Niki baru satu kali revisi. Di dalam revisi, napi mawinan wénten draft? Karena titiang sareng tim ring yayasan maupun tim purana ring désa adat menganggap bahwa hasil yang kita capai dalam 7 bulan niki belum memenuhi kriteria, belum mempunyai, tapi dana, cukup untuk bisa diterbitkan menjadi sebuah buku. Nika mawinan dengan kerendahan hati puniki. Titiang ring tim, ring yayasan, sareng tim ring désa adat, nauhin para panglingsir, pamucuk ring Klungkung, sampun kénten wénten ring Dinas Kebudayaan, Ida Cokorda ring Ubud, Ida Cokorda ring Prasangsi. Tujuannya punapi? Wantah menyempurnakan malih draft puniki ring draft 2 yang akan datang. Ring draft 2-né punika sampun pastika, sampun jagi pacang munggah masukan, Sampun kénten revisi sané wénten ring draft 1. Ring draft 2-né punika raris jagi pacang malih punika kaédarang. Karerehan malih pertemuan punika memasukkan malih yén wénten masukan-masukan rika wau ke draft 3, seterusnya dan seterusnya dan seterusnya sampai betul-betul nénten wénten revisi. Jadi titiang memastikan bahwa bukunya niki akan bisa diterima oleh semua kalangan. Karena punapi? Karena melalui sekian proses berupa draft-draft yang diselesaikan bersama-sama. Niki bukuné niki boya ja titiang sané ngaryanin, nénten. Titiang wantah menuliskan hasil dari penelitian-penelitian yang dilakukan oleh tim, baik tim saking yayasan maupun tim saking désa adat. Nah, mangkin wénten menawi té napi astané saking Dinas Kebudayaan ring Kabupaten Gianyar jagi menambahkan lagi, kemudian menyempurnakan lagi, nika jagi pacang ketulis. Dados né samian daging bukuné niki yéning sampun raris mawasta buku nénten malih draft, kadi punika. Nika sampun bisa diterima setidaknya. Punika diterima oleh pembacanya yang memberikan napi astané revisi, memberikan masukan dan lain sebagainya punika. Nah, nika dasarnya sebuah tulisan bisa diterima. Tetapi titiang kesankan sekali malih titiang garis bawahi dengan tanda kutip di kedua pojoknya, bahwa bukuné punika seberapa pun hebatnya penulis, tidak akan bisa memuaskan semua orang. Tidak akan bisa memuaskan semua orang. Karena napi? Karena buku ini kan bukan alat pemuas. Jadi kalau ingin mendapatkan kepuasan, napi malih secara personal, secara pribadi, nika tidak ranahnya di dalam buku ini punika. Tetapi kalau ingin mencari kebenaran-kebenaran berdasarkan atas penelitian-penelitian, nika bisa diambil dari buku ini punika. Tetapi belum tentu nika akan memuaskan. Jadi punika. Metode titiang dalam penulisan buku ini puniki adalah titiang punya moto ring yayasan puniki. Diawali dengan data, diuji dengan fakta, dan dinilai dengan rasa. Kalaupun faktanya benar, kalaupun datanya akurat, kalaupun faktanya benar, tetapi kalau rasanya yang salah, ini kok akan menjadi salah semuanya. Seandainya datanya benar, faktanya salah, kemudian rasanya benar, nika akan menjadi benar. Nah, mangkin akan menjadi napi buku niki di kemudian hari, nika akan masuk di ranah pembacanya masing-masing. Tetapi yang jelas, titiang sareng tim sareng sami, baik punika ring tim titiang ring yayasan maupun tim ring desa adat, tim Purana puniki, sampun berusaha semaksimal mungkin, semampu yang dilakukan. Sempurnakah nika? Nenten. Tidak ada manusia yang sempurna di dunia niki. Yang sempurna nika hanya milik Ida Sang Hyang Widi Wasa. Nah, jadi untuk menyempurnakan nikalah titiang memerlukan sumbangsih saran, kritik, dan lain sebagainya dari para panglingsir sareng sami yang titiang yakini jauh lebih tahu daripada titiang, utamanya tentang keberadaan Desa Adat Belang Samo dan kawéntenan Pura Bukit utawi Pura Pucak Sari puniki. Inggih, amunika sida antuk titiang, menawi ta malih bos-bos dados lanturan tu ring napi astané ring diskusinya, urusan puniki, mangda ten sué titiang ngambil galah duéné, waliang titiang malih sareng pangénter acara, nenten tutup titiang antuk parama santi puniki, karena titiang durung wusan sepertinya pegang mic puniki. Inggih, harus lanjut. Inggih, sakadi sapunika, Ratu Bagus Bajra sampun midartayang maparang indik, napi wastane, draft purana rahina mangkin, sane malibos ring sisen menawi selanturipun wenten dialog-dialog utawi penelep-penelep sane pacang mamargi. Inggih, nglantur nincap acara sakadi petunjuk taler saking Ratu Ida Bagus Bajra indik pamargin draft pembahasan dan napi luire. Titiang sampun polih matur ring angga-angga puri sane pacang tunasang titiang darma tetimbang, restu, perbaikan napi luire, nika pacang anggen penyemangat ring masyarakat sapunapi pentingnya indik purana puniki. Nah, nika mangkin pacang tunasang titiang, tincapang titiang acara. Kawitan titiang ring Palungguh Dalem mangda micayang petunjuk restu, menawi paweweh-paweweh inggih durus Palungguh Dalem. Nggih, suksma antuk galah sane katur. Pertama, ring semeton tiang saking Puri Ubud, ring Puri Sangsi, ring Gus Bajra selaku penyusun, para pemangku sinamian, para krama Desa Adat Blang Samu, ne tresnan tiang, Bapak Kepala Dinas atau sane yang mewakili dari Dinas Kebudayaan, Dinas Kebudayaan, tur para uleman sinamian, Bendesa Desa Adat Blang Samu, sane tresnan tiang taler, oke. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Pertama, tiang aturang suksmaning manah ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, lan Ida Betara Kawitan, santukan antuk panugrahan Ida, iraga sane mangkin prasida matemu ajeng riki ring wantilan Pura Bukit, ya, Pura Bukit, ya, Pura Bukit atau Pura Pucak Sari, iki jagi maosang indik purana sane kasusun oleh tim penyusun. Kaping kalih, suksma ring panitia santukan sampun ngulemin tiang nyarengin mriki. Dados, untuk nika ngiring mangkin tiang wenten akeh jagi komentar santukan jebos jagi secara tertulis jagi disampaikan kepada penyusun. Nah, niki santukan niki kan sampun ditulis wit Bali zaman kuno ngantos Bali masa kini ya nika. Jadi becik, terus tadi nuni bahwa generasi kita yang akan datang, terutama generasi milenial ini, makin suwe makin kritis, makin kritis, dan kepingin tapi meled nawang, kata meled nawang nih, kanti kenik gitu istilahnya. Ten kari generasi mula keto gitu. Yang lagi kan kari nak mula keto kan gitu. Jadi mangkin ten sedang keto, makanya nika perlu mungkin ada penulis dan dengan didasari oleh penelitian. Jadi, karena yang ampun enten penelitian dengan referensi yang valid, terus wenten dasar jagi nerangang ring generasi milenial. Terutama indik tanggung jawab para krama ring parahyangan, tanggung jawab ring desa. Terus sane lebih penting malih, punapi komunikasi dan hubungan tur paiketan antara krama desa niki sareng sane lianan. Nah, kadi ring Puri Ubud, tiang di Puri Semarapura, terus punapi kok joh-joh niki kok nyidayang berhubungan kan ngenten. Jadi pang sing ngenten, pang kok ngujang raga joh-joh gitu, anu, pang ten ngenten. Nah, mungkin wenten dasar bahwa raga Nak pidan mula, nak kéné keadaanné sehingga raga yén nyidayang dengan sapa nih, nggih. Jadi cuma menghimbau saya, menghimbau manten kan nak zaman niki sing ada hukumnya niki. Pang harus ingat ke Puri Ubud, harus ingat ke Puri Klungkung, kéto sing ada hukumnya. Sing kar, yén sing ingat kéto sing ada polisi kang jok kan kéto. Jadi cuma tanggung jawab moral. Tanggung jawab moral bahwa raga niki uling pidan niki uling, karena raga mangkin kan koné lakar ngajegang adat dan budaya. Jadi harus ngelah pegangan adat budaya kéngkén ni kar ajegang raga kéné nggih. Pang sing raga ngajegang adat budaya ngalih-ngalihan bén, tahu-tahu budaya kéné bakat miluin, budaya kéto bakat miluin, padahal iraga niki uling pidan ampun madué adat dan budaya né adiluhung, ampun dikagumi oleh seluruh dunia. Sehingga raga niki dijadikan percontohan ya, percontohan dan dijadikan destinasi wisata utama di dunia karena keunikan raga. Tentu karena kemajuan atau karena alamnya juga, tapi karena keunikan budaya. Jadi yén to ubah raga, patuang kén di Thailand, patuang kén di Jepang, patuang kén di India kéto. Anaké kan, oh, jaman ke Bali, luungan ke Jepang, luungan ke India kéto. Tapi raga ngelah budaya khusus, ya ampun mangkin raga niru né gelah anak lén. Ya tetep napi jenis sampun ke, tapi ke anu kicén oleh leluhur iraga, sing pidan ya nika raga terusang yén dadi bentiangan kéto istilahnya. Jadi nika, dados oleh karena nika raga mangkin niki makarya purana, ya pang nawang lah. Kéngkén hubungan iraga, dija tanggung jawab iraga. Becik niki, dados tapi malih niki di menurut sejarah kan daerah Belang Samu niki berganti-ganti, berganti-ganti milu. Jadi niki khas niki. Sone kema dong niki, jadi liung lah, liung lah paiketan, liung lah paiketan. Ampunang orang orientasi ya, paiketan lah, karena memang ya kétolah keadaannya kan, kan nak kéto ya pidan kujang men, bén jani né, bén jani to. Mangkin raga mangkin samian bersatu masih, kos pidan Mengwi, Klungkung, Ubud, mungkin saling ngalih pengaruh di siki, mangkin jani patuh-patuh jani kan, ya kita bersatu lah sekarang. Jadi apa kaperebutin bén? Jadi yang penting ada mangkin ngajegang adat dan budaya. Ayo raga merebut ngajegang adat dan budaya, nyak yang mangka merebut né lén-lénan, kondén karuan. Jadi nika, ya, yang nyidang mesti didukung oleh guru wisésa. Jadi ya kita pang raga di lebih kuat karena kan né ngelah apa, sumber daya mungkin terutama sumber daya finansial adalah guru wisésa. Ya, raga kan ya nyidang tapi kan ya, anu lah, menjalankan apa yang ampun ketani oleh kempidan. Nika awinan niki ya becik terus rarisang diteruskan sapunapi sebabnya kok Klungkung, Ubud, Mengwi, Tangsi nika ada hubungan ajak Pura Bukit atau Pura Pucak Sari di Belang Samu. Niki becik pisan. Terus yén ampun, karena niki jelas kasurat, wénten dasar bagi generasi muda anggén nglanturang pamargin, apa istilahnya, leluhur-leluhur di pidan. Minab amunika, saking tiang, terus wénten beberapa komentar nanti keinginan jagi tiang sampaikan secara tertulis ring penyusun. Nggih, amunika saking tiang, caketan tiang antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Inggih. Suksma, Palungguh Dalem. Sampun midartayang nah napi menawi baos sakadi restu, petunjuk, miwah paweweh-paweweh sané menawi sampun kasurat olih Ida, jadi pacang katur ring penulis. Tincapang titiang, aturang titiang, panglingsir titiang, Cokorda Agus Kertiasa, micayang paweweh utawi petunjuk sapunapi antuk mangda sayan sampurna purana duéné. Durus, Cokorda. Inggih pinih ajeng Ratu Dalem sané inggih titiang sungsung titiang ring jagat Bali. Para pandita, pinandita, sareng sami pemangku lanang istri, pun kasuciang sané singgihang titiang. Panglingsir titiang ring Puri Sangsi, sareng semeton raga rai sareng sami, angga juru dinas kebudayaan, nggih, kari muda ganteng, nggih. Taler sané suksmang titiang kasarengin dedari sareng kalih, nggih. Taler angga jurun titiang ring Samu Belang, cén malu orang, Samu Belang apa Belang Samu? Nggih, taler sané tresna sihin titiang para panglingsir sami, ring griya, ring puri, ring jero sareng sami sané tresna sihin titiang. Santukan titiang kapica galah, taler nyarengin Gus Aji, pamekasné inspirasi ngaryan purana puniki titiang manggihang ring sastra taler. Ritatkala jaman Kali Sengara patut kumpul-kumpulan bin sastra-sastrané sampun. Nah, punika sané kakanten awinan titiang sambilan mlajah, sambilan ngayah, taler sareng iratu sareng sami dumadak-dumadik yang pungkur wénten pikenohipun. Iring nénten surud-surud nunas ica ring Ida Sang Hyang Pramakawi, pamekasné Ida Betara Betari malinggih ring Pucak Sari. Sampun macihna Ida micang kasukertan iriki ring Belang Samu. Di samping berkah juga wénten masalah, nika bagian daripada kehidupan. Kéwanten ring galah sané becik puniki panggén titiang nggih. Yadian diatur jarak tapi tetap bersatu. Tepuk tangan dumun ring Belang Samu. Wantah nika tujuan kauripannya, mawinan Ida Betara menciptakan perbedaan iraga ngelah tugas. Yén saja ngamargiang sangkan paraning manumadi, moksartham jagadhita ya ca dharma, adalah mempersatukan perbedaan. Iring becik-becik, santukan titiang nénten sering polih galah, dumunan sering titiang mriki daweg truna tuh. Wah, bajang-bajang riki jegég-jegég pisan tuh nggih. Nggih. Minab mangkin tambah cantik, mangkin mangku kan kari cantik mangkin nggih. Iring mararapan antuk titiang ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Pinih ajeng titiang marasa angayu bagia garjita ring galah kawéntenan pakebeh wabah seluruh dunia sakadi mangkin, sampun macihna iratu iriki pinaka umat Hindu Dharma dué ring Bali, madué pikayun niat nincapang srada bakti, malarapan antuk ngwéntenang pasamuan-pasamuan, pertemuan-pertemuan, pawilangan-pawilangan pakayun, mangda prasida nyihnayang srada bakti punika malarapan antuk pakayun sané ning lascarya dan tulus ikhlas. Nggih, santukan ahli-ahli sampun makéh puniki senior-senior, titiang membedah dalam sudut perspektif yang berbeda. Kang Yang Swen jebos, kita nggih. Nggih. Sané menarik puniki titiang iratu ring Bali ngamargiang prawerti marga wastané. Agama praktis dengan simbol-simbol. Punapi antuk titiang iratu nengetang simbol niki? Niki yang dados gejolak sané mangkin. Entah mereka paham dengan makna dan tujuan simbol atau hanya sekedar hiasan dekorasi. Etika-etika puniki ritatkala jaman Kali Sengara memang bulak-balik puniki. Memang harus kita hadapi dan kita manusialah yang memilih. Nah, nika mawinan arti simbol punika itihasa tu basan. Titiang iratu ring Bali, saking makuaca puniki sampun simbul niki. Sami simbul. Indayang ja mangku, yén wénten kenyir udengné betios berarti simbul gitu nggih. Mangku kéngkén né kenyir udeng di muka gitu. Cara cokodo ibah di kenyir né melilang gitu. Nah, puniki sami simbol. Bagaimana kita memaknai simbol? Priangan adalah simbol untuk mempersatukan umatnya dengan Ida Sang Hyang Widi atau yang disembah. Pratima, prabawa, pralingga Ida Betara adalah simbol yang diwujudkan. Mawinan titiang iratu kéngkén antara penyungsung dengan yang disungsung. Di hadapan Tuhan semua sama. Nah, nika mawinan titiang menarik sané dibi sane sampun jam 10, titiang kebat-kebit niki nggih. Kebetulan rabi ten di puri, nggih. Mawin polih ngebit buku titiang Ratu Dalem nggih. Nggih. Titiang ngimport saking Australia polih Holden. Daweg niki budal ipun dia wong jero-jero asri budal, titiang ateng ke airport. Wéh, matetangisen baé-baé titiang tuh nggih. Mara masuk ke tengah Ibu Asri raga buka sisi, yes gitu. Ah, bebas jani. Nah, puniki menarik titiang, wacén titiang logo Desa Adat Belang Samu. Simbol niki. Sampun yakti krama driki menyatukan makna dan tujuan simbol nika secara soang-soang angga sarira. Betawang artiné to. Sampun nggih? Yén sing pasti jeg taén gén Bu miyagang gitu nggih. Nah, niki mangkin. Nikilah tugas titiang iratu di tatkala wénten pakebeh seluruh dunia sekadi mangkin. Alam Tuhan mengingatkan dengan bencana, tetapi di balik bencana ada berkah kalau diproses secara benar. Di kayun becik-becik. Di Bali kantun luar biasa niki, yén ten wénten yadnya bin nyangat benyah gumi. Nggih. Kalih kayang niki Galung sampun mapatung ji 100.000 koné akilo nggih. Kanggoang vegetarian mangkin. Lebih sehat. Nah, simbol-simbol puniki wacén titiang saking atas tuh saji. Santukan puniki penting dibedah tujuan, makna, dan pemahaman dan pengertian. Yén setiap warga Belang Samu paham dan menyerapi makna simbol niki jeg tentram dini. Biar sing nampah céléng pasti nu kedék pekenyung gitu nggih. Pertama wénten segi lima bermakna Desa Adat Belang Samu memakai dasar ideologi Pancasila. Panca Srada sebagai dasar keyakinan agama Hindu. Betawang Pancasilané tuh, silané lima betawang. Hah? Bejalanang. Wala ten orang dini silané lima né. Napi niki tuh Gus Haji, silané lima né? Perlu anak-anak muda. Ketuhanan yang Maha Esa, kan nika tuh. Peri kemanusiaan, dan selanjutnya. Siapa yang masih, Bu? Biasanya nyala anak mula sap ngorang carane nggih. Niki sering titiang bedah sane mangkin sareng semeton duene, umat duene. Daweg niki titiang ring Gorontalo. Umat duwe rika niki bedah titiang cukup menarik niki. Titiang sendiri membedah sebuah sastra bukan untuk menilai orang lain, bahwa untuk menilai diri kita sendiri. Yang pada gedang. Bang tepuk tangan nak pang semangat deh. Pancasrada. Sampun uning ring Pancasrada? Mangku mirip. Srada adalah keyakinan. Mangkin dibutuhkan keyakinan niki di saat COVID puniki untuk meningkatkan imun di samping vaksin ne ada mana ada sing sing. Yakin dengan Ida Sang Hyang Widi Wasa melalui manifestasi Ida ring Bali, yang sangat tidak bisa dihitung jumlahnya sesuai dengan sifat, fungsi, manfaat, dan wewenang, nama, rupa, guna, sakti. Dados catet nika. Poleh nika dasar pemikiran yang bisa dibawa ke mana saja. Namane kengken, rupane kengken, saktine nyen melinggih. Gunane sakadi napi. Awit ring Parahyangan Due melinggih akeh, wau polih titiang nakon, "Ku, ne sikauhne apa ne?" Uger-uger pertama pelinggih ring pucak nika sampun ne maadegan siki. Sampun kenten percaya dengan atman, roh, jiwa. Percaya dengan kewentenan hukum karma pala. Saja apa ada hukum karma. Nyoba-nyoba liu masih, nggih. Percaya dengan hukum numitis reinkarnasi. Nak Bali sing ada kal reinkarnasi di Banyuwangi. Da jejoh ke Banyuwangi. Di Pisaga kan meluas nih. Adi bapan Wayan dini mulih gitu. Kak adi dini adi mulih adi bapa man tembok lah dia gitu. Ini penting niki. Kesadaran niki penting. Kaping lima, percaya dengan moksa. Kebebasan. Itu bejoh nih kaditu joh saja. Kalau tungkat yang bawa kangguang pang nu nyidang menek tuun. Nah, kesadaran nikilah yang perlu kita bangun, Panca Srada puniki diimplementasikan ke dalam Panca Yadnya. Dewa Yadnya, Pitra Yadnya, Manusa Yadnya, Resi Yadnya, Buta Yadnya. Yadnya puniki didasari oleh tiga faktor. Upakara, upacara, tatwa, filosofi, dan etika susila. Yang dua niki didasari oleh niat. Yen sing ada kama, yen sing ada niat, biar liu ngelah pis. Dan nonton yadnya. Niat niki harus didasari dengan kesadaran. Kesadaran nikilah yang membuat kita menjadi tulus dan ikhlas. Bagaimana, Pak Cok, caranya ngukur biar kita tahu tulus ikhlas? Sederhana, tiang bengai rumus masih. Ngelah hukum ekonomi itu, nggih. Orang ekonomi ajak mitung, nggih, tulus ikhlas. Perbuatan dibagi harapan sama dengan hasil. Berbuat 10, kalau berharap 20, siap-siaplah kecewa gitu. Kalau tiang sudah di calon jadi kecewa aja bilang. Hah? Mara kemo cepok kan, wah, yang tiang nyanyi yang kene, nyanyi yang kene, pang nagih 100% gitu dah. Pasti kecewa, ndak mungkin nika ampun metrik alam. Berbuat satu, yadian nembe nang Ida Dalem tedun galah mangkin. Tulus ikhlas Ida, hasilnya tak terhingga, masalah waktu menentu. Sampun ngerah rabi malih itu nggih. Nggih. Yang tiang atur, yang tiang, ya ampun, ya ampun, bosan tuh, terus mulai gitu. Kayak ada. Nah, yang kedua, nika harus dimaknai dengan kesadaran. Adat budaya agama tidak cukup untuk kita banggakan saja pakai promosi ke luar negeri. Pang liu ngalih turis. Tetapi adat agama dan budaya itu akan memberi berkah sesuai harapan bila kita lakoni dengan pikiran, ucapan, dan perilaku. Patut kita mangku. Kalian ngeleneng, do nyeldet teng sesari nih. Oh, tuh urus yang belakang tuh. Oh. Mara tebal amplop, wah, nyak tumpek landep, benang, wah, mobilnya harus nih, anu, anu, nak, gitu. Ada, ada, ada. Man kudiang masih ada ngitung kesejahteraan mangku tuh. Hah? Dan setuju kena, nggih? Panca Srada. Ini dasar iraga mangkin. Saja percaya ken hukum reinkarnasi, mara laka lekad di tongos nak ne tiwas, ne lacur, ne belog, pah, jak dini lekad. Lahir, jodoh, keberuntungan, kesialan, dan mati tidak bisa kita programkan, rencanakan. Sarasa muscaya maosang kénten ten tiang. Yén dadi tagih to, lekad mai ngadén dadi panak Jokowi jani ya. Pasal pertama, titiang coba, titiang ring Sarasa Muscaya. Syukurilah dirimu lahir sebagai manusia, sebab tidak gampang. Walaupun kamu lahir di tempat yang sangat nista dan tidak ada apa-apa. Nah, yén iraga di tongos nak tiwas lekad, tongos nak belog. Tanamilah tubuh ini dengan biji-biji yang bermanfaat. Badan kita niki pun bumi. Yén bebeneh benanem biji-biji pengetahuan. Ulian sing ngelah, dadi ngelah. Tapi di tongosné mewah berejeki karena hasil karma yang dulu. Yén pelih benaneman biji-biji itu ulian ngelah dadi telah. Jani mara berpikir to. Di betelah. Hah? Berpikir di betelah. Pertama harus syukuri dumun lekad sebagai manusia. Yang kedua, jangan putus asa, tetap pasrah kén Ida Sang Hyang Widhi dengan semangat. Kadi mangkin niki ampun luar biasa. Tiang angob puniki. Nah, yang nomor dua, nika wénten Padma Swastika bermakna seluruh krama memakai dasar Panca Srada dalam menjalani kehidupan menuju tujuan moksartham jagadhita. Pas jak luar biasa to, jak swargan paman gitu. Aku mangku gedé to. Nah, wau sampun ulas titiang. Swastika adalah perjalanan waktu. Ten wénten yang permanen dalam hidup ini. Yang ada dalam hidup wantah proses dan perubahan-perubahan. Tidak harus siap menghadapi perubahan. Kadang-kadang iraga sing siap menghadapi perubahan. Karena sing siap, lima ngelah cucu, masih ke salon, semir bok ané selem, ané putih pang selem gitu. Istri-istri masih gitu, aku. Sing kanggo né icén ké Betara alisné belung-lung, jadi tato jani alisné. Sebab kita belum siap menerima perubahan. Perubahan niki secara universal, secara individual. Pergeseran nilai akan selalu terjadi. Sakéwanten kehebatan leluhur titiang Ratu ring Bali menciptakan sistem. Silahkan zaman berlalu, tetapi inti daripada taksu Bali itu tidak berubah. Walaupun dengan segala gejolak yang ada. Jangan ten wénten sekadi mangkin kantos titiang Ratu ngamargiang yadnya ring Bali. Itulah kekuatan Sang Kala, Sang Waktu, terus berputar. Setiap hari kita dimakan, setiap hari satu hari hidup kita hilang. Awinan udah cara céléng, kala céléng liu dadi anu, dadi korban suci. Suud makan tidur, suud makan tidur gitu. Jadi supat jadi. Ya gitu ku. Galung mau jani nyén supat céléng nggih. Nah, niki kesadaran niki yang penting mangkin ring zaman Covid niki. Kita disuruh introspeksi mulat sarira. Iya. Begitulah Sang Kala, sang mawinan lugra pukulun rupan Ida Sang Kala sangat menakut. Apa yang paling ditakuti oleh manusia? Penderitaan dan kematian. Nah, nika mawinan maknai puniki, kawéntenan swastika puniki, melincer terus kehidupan puniki menuju moksartham jagadhita. Da bading anggo. Yén di Jerman mabading to Hitler to. Jadi destruktif dia. Penghancuran yang tidak mengikuti jalur puniki. Jadi nak ke kanan niki. Sifat déwa pun. Raris wénten gunung bermakna Gunung Agung atau Lingga Acala sebagai istana Ida Sang Hyang Widi Wasa. Riki sampun nyekala wénten kekalih lanang istri. Ring pelinggih taler biasané ada limas catu. Catu meres to, bah. Ada maprucut lanang, ada né istri. Konsép Pura Bhinneda puniki sampun saking awal sebenarnya, dari awal Waisnawa pamargin Ida Resi Markandeya. Nah, nika untuk memohon berkah, memohon kesuburan, kemakmuran punika. Raris wénten Padmasana bermakna sebagai istana Ida Sang Hyang Widhi Wasa, tetap tempat memuji Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Pastika sampun Iratu sampun ngamargiang. Yang kelima, sekelompok orang sedang sembahyang bermakna selalu melaksanakan dengan tekun dharma agama dan dharma negara. Tetelu harus dihindari. Jangan melawan hukum alam. Jangan melawan negara. Jangan mau kalau disuruh tidak percaya dengan Panca Srada. Ampun nggih. Resep benar. Negara nika ajak pemerintah, lain pemerintahan itu yang mengatur negara. Berbeda. Dantung titiang Iratu ring Bali kantun ngangge menyelaraskan perilaku kita dengan hukum semesta. Awinan ngrereh dewasa, dewasa hukum langit. Walaupun tidak ada yang 100% sempurna, tetapi berusaha melalui gabungan-gabungan pergerakan planet itu, kegiatan titiang Iratu berberkah satwika. Raris kaping enam, Candi Bentar bermakna dalam kehidupan selalu diikat oleh unsur rwa bhineda dengan harapan bisa memilih yang patut dalam kehidupan. Patut, pantas, pangus, pasaja. Sampunang senengé nggih patut. Jani nak liu demen-demen ati manggo nggih. Tapi patut yang nggih seneng gitu. Dan cara melihat kita berbeda mangkin. Yén lingsir-lingsir raga melihat perbedaan itu bukanlah sebuah permusuhan. Mangkin berkembang propaganda melihat perbedaan itu adalah permusuhan. Niki ampun ngaé benyah latik. Rwa bhineda itu bukan melihat perbedaan itu sebagai pemusuhan, itu adalah bagaimana menata sehingga tercipta keharmonisan. Mau ja raga ajak ibuné rwa bhineda berbeda bermusuh, kéngkén ada lekad. Dan nika diimplementasikan nika dengan sistem kita ring Bali. Kawéntenan tatanan sosial, kawéntenan upakara, yadnya punika dari bermacam-macam elemen bumi dan langit dan jagat. Karena perbedaan itulah menciptakan sebuah kekuatan bila mana bisa ditata dan diatur dengan benar. Nah, nika yang dimaksud di dalam bisa memilih yang patut dalam kehidupan. Yang ketujuh, padi kapas bermakna berupa menciptakan lingkungan yang subur sehingga tercukupi keperluan sandang dan pangan. Nah, niki mangkin titiang Iratu sareng sami, tiang madué hotél taler di Ubud nggih. Mangkin legu manten nika nongos nggih. Sareng sami seluruh dunia puniki. Sané kita butuhkan bersama, sané mangkin laksanakan, lakoni kehidupan filosofi punika. Budaya itu dilakoni dengan kesadaran, pikiran, ucapan, dan perilaku. Tidak cukup hanya dibanggakan sebagai marketing promosi. Yang kita butuhkan sekarang papat puniki. Satu, pegangan sandang pangan papan. Mayah kredit tiang benésa masih di Ubud. LPDN tiang ba kékéh siap. Aduh, gitu. Dini kita masih, dini sing ja masih. Di Samu nak hari akéh sawah tuh. Nggih. Kaping kalih, pegangan pikiran supaya tenang, supaya sabar. Sekaranglah kita belajar kesabaran. Tidak waktu kita pada saat menikmati kehidupan. Yén ba di jaan sing mikir sabar lah, terus jaan, jaan gitu. Di waktu masalah, menunggu sesuatu inilah kita dilatih kesabaran. Karena pikiran titiang Iratu pateh-pateh masih tiang. Pidan ya kal suud Covid né, pidan ya kal teka tamu gitu nggih. Yang ketiga, sebagai warisan adiluwung sakadi baos Dalem sané wau. Kénten hebat leluhur titiang ira. Pegangan spiritual. Spirit dan ritual. Ritual puniki yadnya, pamargi yadnya. Spiritnya kesadaran akan kawéntenan titiang Ratu madué utang tri rena ring Ida Sang Hyang Widhi, ring para leluhur taler ring alam puniki. Nah, niki yang menjadi salah satu pegangan yang luar biasa, satu-satunya sané mamargi ring Bali puniki sampun kakayunan ring leluhur titiang Ratu. Yang berlalu biarlah yang berlalu, yang akan datang sebagai impian, sané penting rahina mangkin. Oh, jam 12 mungkin itu, nggih. Nah, coba nika anggén titiang pratiwimba ring semeton Samu Belang. Samu itu samudra, samya, samu masamu. Yén to kan ingat, raga belang nak berbeda-beda, liu warna dan sebagainya. Kalau raga samu, nak bersatu raga. Udah raga miag-miagang. Nah, dadi bedik-bedik sing itu. Oh. Hidup adané. Oh. Pang siapa mapalu, udah raga milu mapalu. Toh niki dum jak dua gitu dah. Ngliwat kangin wau harus ingat éling ngénten dikéngat gitu. Nyak itu sané. Né ulian seni bahasa gini nganggo titiang itu. Ten wénten data niki wantah rasa nggih. Samu-samu belang nak maduk-aduk lah dini, samu das dini. Ngangin-ngangin nang mara kéngat-ingat das gitu. Kalau di Banjar Tunon perangnya pidan gitu. Oh, ngajar liwatnya gitu. Nah, iring titiang krama sareng sami, inggih, wantah doa restu titiang prasida katur ring semeton sareng sami riki ring Belang Samu, dumadak dumadik napi pikarsa duéné prasida ngametuang sakadi daging simbul sané iratu sepakati sareng sami lingsir-lingsir duéné. Nglaksanayang napi sané kawarisan leluhur adalah bakti. Santukan ring Bali puniki pamargin titiang iratu ngamargiang purwirti marga menuju nirwirti marga dengan karma yoga, bakti yoga, jnana yoga, raja yoga. Dan nika pun titiang coba nika luar biasa taler. Santukan iraga sareng sami mempunyai kemampuan intelektual, pendidikan, semua berbeda-beda, tetapi disatukan oleh sistem punika. Sané nénten prasida ngapalang mantra, bakti yoga margiang. Karma yoga margiang. Sané patut ngamargiang jnana marga sakadi mangku, nggih sakadi ida nak lingsir, para pamuput jnana gamelang idep. Raja yoga sami ngamargiang sesuai dengan profesinya masing-masing. Nah, wenang ritatkala makarya panitia karya di adat puniki, di pakraman, yén titiang biasane nika, sampunang titel akademisne angge, apa hobine, demenne gitu. Yén mula hobine nyemak mik, jak bagian protokol mik bang gitu. Yén mula ne demen majalan, jak seksi supir bang gitu, ha. Ne demen persantian, jak seksi persantian bang. Ulian sentimen ne, pa ya sing taén ngenah, jak di jalan ke nggak enak, jak seksi persantian bang, pok pang ngoyong ne, jak apa sing ada gitu. Santukan dasar yadnya wantah lila kayun iratu karena senang dan merasa wajib. Inggih, kamenika dumun atur piuning titiang, Ratu Dalem, ledangan tu minab wénten kirang langkung atur titiang, titiang nénten salit ngungsur ampura, dumadak wénten pikenohipun minakadi pakéling-éling ring Ratu sareng sami, Iriki ring Samu Belang, sami padawikan senior-senior titiang saking Dinas Kebudayaan taler. Iring sareng sami nunas icang jagat duéné malarapan titiang aturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma. Suksma Ratu Cokorda Lingsir. Antuk restu piteket penyemangat ring raman titiang tatkala mapikamkam ring désa. Nggih, sakadi punika, mangkin lanturang titiang ring Puri Sangsi, yéning prasida padat-padat kidik. Mangda galah termanfaatkan dengan becik. Nggih, durus ring Puri Sangsi. Suksma tu, Ajung Agus, ring pengantar dué. Om Swastiastu. Palungguh Ratu Dalem sané suciang titiang. Ratu Cokordan titiang, Puri Ubud sané singgihan suciang tinalar. Tu Aji, suksma tu. Ring Bapak Kepala Dinas Kebudayaan sané wangiang titiang, sampun rauh ring rahina mangkin. Kasarengin antuk tim, makasami ring para pamangku dué riki sané suciang titiang, utamané naler Bendesa Adat Belang Samu, Beli Putra sané wangiang titiang, makasami tu, para ring puri, ring jero makasami sané prasida masadu ajeng ring siang rahina mangkin sané wangiang titiang. Malih pisan titiang Ratu, Palungguh Dalem, sampun pang tiga titiang tu masadu ajeng, tangkil sampun, mangkin sareng ring Ratu, Palungguh Ratu naler Cokordan titiang. Titiang tertarik wau tu ring Palungguh Dalem, Tu Aji sareng Ratu Cokorda. Punarbawa napi tu, nika né tan purun titiang tu. Artiné ten wénten né kebetulan di gumi niki. Titiang sama sekali ten kebayang kén riki tu. Jak niki ja ambil karya ring semeton riki tu, para tetua riki tu. Yén ten ambilan riki, ten ngidang lanjar tiang riki tu. Jati Palungguh Dalem ten tedun. Artiné nika, artosnya kan wikan nak lingsir niki tu. Artinya simbol sané baosang waktu nika ampun praktek ngatu. Atep ngeraga titiang ring puri, ring jero, ring griya, ring para sami kénten. Ring para wangsa. Kan masih kian tu. Jadi, sugra tu, titiang ten wikana, sono nika, sono integritas karyane, sono kejujuran tu. Sono nika daerah, integritas nika kejujuran. Jadi nikilah suatu kejujuran. Jadi kembali melalung kénten, karena munggah sejarah. Sejarah nika ten dados diutak-atik. Tetapi bukan dibanggakan semata, kénten. Antuk bebenah. Duaning titiang ring Puri Sangsi sinampura tu. Munggah riki sareng Ratu Dalem, Puri Klungkung, Puri Ubud, Puri Dalem Sukawati, Puri Gianyar, Puri Mengwi. Ten satmaka napi sané baosang ka Ratu wau nika bener-bener samu munduk samu nika membuat persamuan. Hampir kan separuh Bali niki munggah. Mengwi bagian barat sampai timur, Klungkung. Titiang di tengah-tengah nih, munggah riki atu. Jadi, napi sané panggih kén Ratu Gus Aji nika betul-betul suatu realita dan mengaé-ngaé kan. Jadi titiang sugra tu kidik tu abad ke-17 titiang ke 900 titiang ring Ratu lah ngayun. Abad ke-18 nika jelas nika munggah tu. Jadi Ida Betara tu, sinampura rauh ring Ampura Bumi Kalianget memang tahunnya nika tu. Polih riki, polih masanak riki kan. Jadi titiang menganalisa data yang disampaikan, dipersembahkan oleh Ratu Aji majeng ring warga niki, tinggal kita membumikan, menghaluskan, menata kembali, baik yang nénten munggah, nénten munggah sakadi bos Waji nika, mungkin ten panggih kén Ida. Kita ring Désa Adat Belang Samu sané ngwewehang sapunika. Nah, nika tu, Ampun kénten titiang tertarik ring baos Tu Dalem, sebuah budaya. Budaya yang adiluhung. Kéngkénan nak ngaénang sugra niki nganggé masker. Kalau tidak ada Covid. Pasti historisnya kan Covid tuh. Sejarahnya kan Covid. Berarti karena sejarah lah masker titiang ini ada. Mangkin wau-wau masker niki jena kumis, jena penyingakan, kan sendinan nika. Tapi yang utama kan historisnya tidak boleh diotak-atik. Sejarahnya sesuai dengan sané panggih ring Tu Aji, sané suriana riki ring para lingsir niki, para alit riki, para angga puri, sugra tu Ratu Dalem. Suksma banget Ratu sampun tedun. Ring jagat dué munduk sama. Munduk ya munduk, munduk ya tinggi, munduk ya istilahnya unduk. Sebuah unduk ring sama gitu. Jadi kalau kita manggihan unduk, ngerah unduk ya kita harus bersama, harus bermusyawarah. Mangda sekadi baos sugra, sugra ketiasa, mangda perbedaan nika panggih, belang nika panggih. Jadi sanksi nika kadang-kadang, ampura, orang nika selalu berpikir negatif, sanksi ragu, bukan itu. Jadi tiang manggih niki sanksi belang sama nika dan Sukawati nika cikal bakal merupakan ampura. Belum ada Gianyar. Cikal bakal nika sareng Ida Betara Dalem Sukawati. Zaman 1700 nika, setelah 1771 wau wénten nika. Jadi munduk sama nika ring riki ada sugra ring Pura Bukit niki titiang mengamati, menganalisa rasa sekadi baos Tu Aji, kembali ke masa lalu, ampura magic dek ke masa yang sekarang, dua berpikir kita masa lalu, masa kini, jadi pernah kemungkinan Ida Dwagung Gedé mriki. Iya, pernah. Sareng Cokoda Sakti Blambangan. Mungkin pernah. Karena tercipta ini. Sugra sayang Ida ten tedun, Cokoda Mengwi, Agung Dwagung. Kita berbangga nika titiang. Nggih, titiang ten jemangkeh tu rasa bangga titiang niki katur, motivasi titiang, panglingsir titiang Ratu Dalem sampun tedun, Tu Aji sampun, Ratu Cokoda sampun, angga makasami sané wangiang titiang dumadak dumadik, rahina mangkin, sugra tabé pukulun ring Ratu Bukit, Ratu Bukit kéné. Yan dumun Ratu Bukit. Nah, mungkin nika kaji mendalam apakah layak kita menyampaikan Ratu Puncak Sari. Nika ranahnya nanti nika. Ratu Bukit, nggih, kalau ampun Ratu Bukit, ibu ampun nika jak tan purun ampun kénten. Sira sané purun kén ibu kén bukit, janten ampun kénten. Titiang menganalisa data Tu Aji niki nggih. Nika katur titiang tu, dumadak dumadik makasami rahayu, rahajeng berbenah niki dari sejarah, dari atita, napi siki tu, nagata, mriki napi tu, wanda-wanda. Nika masa kini, bisa nggih akan datang. Nika tu suksma titiang lugrayang. Om Santi, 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 Om. Nggih. Inggih, suksma ring angga puri sanksi sané sampun taler mapica piteket petunjuk merestui penyemangat ring kraman titiang sami tatkalaning muputang purana duéné. Raris menawi niki sané kaping untat nunas restu petunjuk paweweh saking Guru Wisésa sané patut subaktinin lan, napi wastané, tunasang petunjuk. Aturang titiang kalah ring Dinas Kebudayaan sareng angga purana duéné. Terus. Inggih, suksma ring pangénter acara. Sadéréng titiang nglantur matur lugrayang. Iring titiang iratu Ida Dané sareng sami nunas ica malih ring Ida Betara. Dumugi antar makasami malarapan pangastungkara. Om Swastiastu. Ring para panglingsir sinareng sami, ring galah puniki kapertama, Kepala Dinas Kebudayaan ampurayang tan prasida nyarengin duaning kantun wénten kapiameng sungkan. Raris titiang pinaka sekretaris dinas, nggih, titiang Wayan Suwija, wit titiang saking Désa Mas. Kebetulan puniki wénten semeton Pak Sudiana, nggih. Suniarta taler dumun sareng ring titiang ring dinas. Niki senior titiang ring ungkur Pak Suja nggih. Pak Weta kénten, nah niki ampura beli makelo ten tepuk engsap. Penyakit tua minang merenang engsap-engsapan. Ring galah sané becik puniki, titiang taler kasarengin antuk tim Purana Dinas Kebudayaan. Ring tim Purana malih jebos titiang nunas mangda wénten pangenjuh duaning puniki titiang anggap niki FGD kénten. Nggih. Forum Group Discussion, nggih, ngrembug kecil jagi nyangkepin indik daging Purana dué. Yén sampun ngraosang Purana, kita tidak akan berbicara salah dan benar. Kita harus berbicara yakin atau tidak. Nika yang paling penting mangkin kénten. Sakémaon ring galah puniki, titiang ngiring Atu Aji, Ida Bagus Mayun nak sampun saking dumun ngiring Dimas. Ida taler sampun nyihnayang pamargi, micayang pamargi, nyurat Purana Wangsa sané wénten ring lelintihan titiang, gitu. Taler ring galah puniki, sadéréng titiang nglantur, titiang aturang suksma banget ring panglingsir puri, ring Ida Dalem Semarapura, ring panglingsir titiang Puri Ubud, Atu Cokorda, Puri Sangsi taler, Jero Benesa, Jero Mekel, makasami panglingsir titiang. Titiang sependapat ring panglingsir Puri Sangsi wau kénten. Tidak ada yang terjadi secara kebetulan. Yén ten sangkaning pasuécan Ida Betara sané malinggih riki ring Pura Bukit utawi ring Pucak Sari, titiang ten pun polih nyadé kepala dinas titiang, kénten. Nggih. Padahal tiang madué pasawitran riki ten titiang nanang manggih palinggih Ida riki ring ajeng, kénten. Dan titiang sedikit apa nggih, makesiab karena baru pertama kali titiang ngeton wénten palinggih masaka siki, kénten. Akhirnya wau sampun foto titiang, kénten. Tombén jani ngamanggiang palinggih masaka siki, nah niki yang perlu titiang nanti mungkin titiang pelajari, napi sukseman palinggih punika, kénten. Astungkara malih jebos kabénjangan manut kadi bos Tu Aji wau, nyusun Purana gumanti wantah perlu waktu dan proses. Niki sué. Ten sakadi pamargi 3 bulan, 4 bulan puput, niki perlu waktu dan proses serta keyakinan. Sakémaon pesan titiang asiki ring panglingsir sinareng sami sané magenah ring prawartaka, nunas ulung mangda wacén draft sané sampun wénten, kénten. Pang ten kabénjang pungkuran draft pun puput, proses mamargi sudah final manut kadi bos Atu Aji wau, malih wénten marma ring sajeroning pikayun, yén dados antuk mangda nénten kadi asapunika, kénten. Mumpung kantun wénten galah ngiling titenan sareng sami, napi malih Ida Dalem Semarapura wau sampun pastika jagi mapica pangenjuh marupa catatan-catatan yang perlu didiskusikan sinareng sami, kénten. Napi malih Ida Cokorda Ibah wau panglingsir titiang ring Ubud, yadiastun cap Ida panglingsir generasi semangat Ida luar biasa, kénten. Ring dija-dija ya aturang tedun, tedun jam kuda, tedun cak pasti rauh, kénten. PKK. Nyak seka gong anu niki sedeng nabuh Ida jatan ka pura dumun, ka seka gong cingak dumun. Karena titiang sering ngiring Ida, kénten. Niki ilmu Ida patut tutug saking duri, kéngkén caran pang nyawét muda cara Cek Ibah, kénten. Kula Ida cupar resep tan icén-icén yang mangkin. Pang yangen kéné awak ada ba kénten Ida. Nggih, nah nika pangenjuh wastane anggén, napi wastane anggén makedén pang ten arip, niki galah jelék san niki pun jam 12 niki. Jeg sal pun jam 12 panumaya niki pun yén tutugang galahan niki titiang pinih ungkur, yén sing titiang raos, bas polih raos ngedumen kénten. Ya ndak apa-apa niki waktu tidak penting, yang penting niki polih mapungatur. Nggih, kirang langkung druénan kénten. Nah, titiang saking Dinas Kebudayaan asiki malih pisan suksma banget ring prawartaka sami, ring panglingsir sami, duaning sampun éling ring kawéntenan titiang ring Dinas Kebudayaan. Mapica raris wénten draft kadi asapunika, duaning titiang ring dinas madué tim pengkaji Purana sekaligus penulis, kénten. Nah, titiang ring dinas, astungkara suéca Ida Betara, wénten désa adat-désa adat sané mengajukan untuk ngaryanin purana, titiang ring dinas taler sampun mamargi sapunika. Sakémaon pamargi sané sampun margiang titiang ring dinas majanten nénten prasida paripurna pisan. Nah, raris wénten parikrama kadi mangkin mapaica pangenjuh, nunas pamargi, napi malih panglingsir puri sida tedun mangkin majanten sampun pacang ngicénin sané patut katiba ring krama sinareng sami. Majanten sampun. Nah, terus titiang ring dinas astungkara sapanjang puniki jagi arsa panglingsir titiang pacang sareng ngiring mabligbagan, titiang siaga. Titiang siaga duaning puniki titiang patut ngayah ring krama, ngaturang ayah-ayahan sasida-sida antuk pacang nyarengin sapunika. Nah, ten pun luweh denger ring trisania niki kénten. Nah, kesal sampun galah aja luweh denger pun kénten. Waktu ndak bisa diberhentikan kénten. Nggih, nunas galah malih jebos manten. Selanturnyané niki wénten pengalaman taler titiang ring Pura Taman Pule, duk nyusun purana ring Taman Pule. Nah, mumpung niki mamargi kénten, titiang merasa apa nggih? Merasa karena niki wénten kekalih pesengan pura duwé, Pura Bukit, Pura Pucak Sari. Nah, kenapi kabaos Pura Bukit, mungkin niki perlu napi wastané rerehang dukungan-dukungan sastranya utawi dukungan saking panglingsir duwé sané uning indik kenapa dumun kabaos Pura Bukit. Nglantur manut kadi perkembangan sané wénten, raris metu genah Ida Betara kabaos Pura Pucak Sari. Mungkin niki perlu karena generasi muda mangda nénten nak kéto koné pida. Kéto raos panglingsir Pura Bukit taler linggih Ida, Pura Pucak Sari taler linggih Ida, mangda nénten kadi asapunika. Nika pangenjuh titiang asiki. Sané kaping kalih, secara struktur niki perlu dibuat struktur jangkep sané wénten ring jeroan sapunika. Ring triangga niki mangda taler kacihnayang. Ring utama mandala napi manten sané wénten, sapasira sané ayang irika, termasuk fotonya perlu juga ditampilkan ring purana, kénten. Niki titiang usul malih jebos terus kabénjangan panglingsir sané mengambil keputusan. Termasuk yén gumanti wénten pralinggan-pralinggan Ida Betara sané ring titiang ring Dinas Budaya nika dibaos benda-benda yang diduga cagar budaya, kénten. Minabta punika patut taler titenin. Gumanti mangda mumpung niki ngawit mamargi, manah titiang mangda jangkep ja informasi ring purana puniki, kénten. Sehingga nantinya pada saat buku niki sampun dicetak, informasi sané katiba ring krama sinareng sami punika jangkep, kénten. Antara situs dan ritus sané mungkin wénten ring ajeng, ring jeroan mangkin. Tentang situs-situs sané wénten, punapi nanti ritus yang akan dilakukan, titiang kira perlu kajangkepin antuk punika, kénten. Mumpung niki kantun wénten galah, napi malih Ida Tuaji sampun pastika Ida jagi ngamargiang napi usul saran masukan sané patut dibahas kembali, kénten. Nggih. Kasal sampun makarya purana, waktunya pasti lama. Bukan karena penulis tidak punya waktu untuk melengkapi, ten. Nyikiang pikayun niki sané perlu waktu dan proses, kénten. Titiang ring Taman Pule langkung ring awarsa punika langkungang. Padahal punika ring duduk sané tim akéhang para sulinggih. Sinalih tunggil Ida Peranda Gunung almarhum sané pinaka ketua sapunika. Sué taler. Suénya karena perlu dibedah, perlu dibahas, perlu ngadungang antara dué-dué sané wénten ring wewidangan jagat Bali, termasuk sané wénten ring Griya Ageng Mas, kan. Nika penyebabnya agak sué. Nah, nika titipan-titipan, dumugi kabenjang pungkuran napi sané pinaka unteng tetujon, sampun buku nika majudul Purana Pura Bukit utawi Purana Pura Pucak Sari, termasuk seluruhnya sampun jangkep irika, ngiring nika anggehang tunggul, anggén tetamian, jagi nglimbakang ring para wargi sinareng sami, termasuk generasi muda sebagai penerus pangayom Ida Batara ring ajeng sapunika. Saking titiang amunika riyin pang ten sué niki sampun galah. Nah, mangkin titiang nyarengin tim. Nah, tim puniki wénten sareng tiga sané rauh mangkin, asiki Anak Agung Aji Mayun, Ida saking Tulikup, pinaka panglingsir puri taler ring Tulikup. Raris Gusti Rena puniki saking Bedulu, galah puniki rauh Ida, Pak Darta malih siki saking Serongga. Sapatutnyané titiang sareng nenem mriki duaning wénten kapiambeng sareng tetiga dumun titiang tangkil ring ajeng, nagingin pinunas panglingsir dué, ka bénjang pungkuran di Ped Pradé wénten malih pertemuan kadi puniki astungkara prasida jangkep sané nyarengin. Semakin banyak orang, semakin baik, gitu. Sehingga tujuan baik yang menjadi harapan kita bersama, manut kadi baos Ida Panglingsir Puri Ubud Cok Ibah, astungkara terwujud, gitu. Astungkara niki. Inggih, amunika dumun saking titiang, sadéréng waliang titiang galah ring sang pangénter acara, pang ten sué taler. Mangkin tunas titiang ring angga tim Purana ring Dinas Kebudayaan mangda wénten mapica pangenjuh. Nggih, durus dumun. Inggih, suksma. Inggih, pingajeng ring Palungguh Dalem sané banget wangiang titiang, ring panglingsir Puri Ubud, Puri Sangsi, taler semeton sinareng sami, para angga penesa, angga pamekel iriki, sapunika taler ring sang maraga pinandita, Ratu Ida Dané sinareng sami sané banget kasumayang titiang. Om Swastiastu. Kadi wau sampun akéh pisan minakadi bebaosan saking panglingsir-panglingsir puri, yata taler saking puniki titiang madué sekdes ring Dinas Kebudayaan, sapunika sami punika gumanti patut ring sajeroning nyujur sané kabaos sesuratan sempurna sapunika. Ring sajeroning ngadi kesempurnaan puniki sané pacang kasurat. Nah, pidabdab Ratu Ida Dané sareng sami riki gumanti becik pisan, titiang angayu bagia pisan, asiki nyihnang pangubakti ring Ida Batara, ngaryaning puniki mangda sangkaning buku puniki prasida srada keyakinan ring Ida maweh-weh sapunika. Puniki awinan fungsi buku puniki penting pisan sapunika. Napi malih titiang sampun uning ring Ida Gus Aji, duaning Ida sampun sering nyurat-nyurat sapunika indik Purana Pura. Pidabdab puniki becik nepek minakadi sampun manut wénten taler pidabdab guru wisésa sapunika. Ida minakadi gubernur iriki Bali sané mangkin, puniki ngebedalang taler peraturan gubernur sapunika nomor 25 tahun 2020, indik fasilitasi perlindungan pura, pratima, lan simbol agama. Irika wénten irika. Nah, ring sajeroning perlindungan puniki wénten tahapan-tahapan pamargi minakadi inventarisasi puniki pura sané wénten sapunika. Ring sajeroning inventarisasi punika taler kabaos patut wénten pencatatan, pendokumentasian. Awinan titiang matur sampun puniki pidabdab Ratu Ida Dané sareng sami riki gumanti sampun manut kadi pidabdab guru wisésa sapunika. Asapunika taler irika munggah ring sajeroning pendokumentasian punika, nganinin indik sesuratan kadi mangkin, titiang nuek aturi puniki ring Purana sané pacang jagi baosang punika. Irika kabaos minimal sesuratan pendokumentasian punika memuat sejarah pura, jenis pelinggih utawi wewangunan, raris kondisi pelinggih sapunika, raris sané pinih untat minimal puniki ring fungsi pura sapunika. Ring sajeroning nitinin pamargi punika, titiang puniki kaselir dados tim ring Dinas Kebudayaan, titiang sampun ngamargiang punika, inggih punika jagi makarya kajian indik pura sapunika, kajian sesuratan pura. Ngangge minakadi outline kabaos kadi mangkin kerangka penulisan, mangde prasida manukik ring kawentenan pura punika bebaosane sapunika, mangde ten ngelebar. Awinang titiang ring Dinas Kebudayaan, kerangka penulisan punika wenten tata letak ring dija pura punika, ten sapunika. Yen anak mataken indik pura, pasti mataken, dija genah pura punika. Nah, lingkungan pura punika wenten. Ring dija yen kadi riki ring Belang Samu, riki lingkungan, irika wenten akidik sapunapi kawentenan jagat Belang Samu sapunika. Napi mawinang kaitane ring pura puniki. Nah, niki kabaos tata letak. Sampun kenten wenten raris sejarah pura. Napi motivasi Ida Dane, Ratu Ida Dane sane riin Ida Betara nangiang pura punika, kena wenten rika motivasine, kayun Ida punapi, awinang pura punika wenten. Dados mapesengan pura sapuniki, kadi riki Ida Betara Pura Bukit. Sapunika, napi wenten tinggalan-tinggalan arkeologi iriki ring sejarah pura puniki, bebaosane lingkupne sapunika. Ring sapunika, uning sejarah, uning pesengan, uning napi awinang kanangiang pura irika, raris wenten fungsi pura sapunika. Pura puniki fungsine sira sane linggih irika ring pura punika. Yen sampun punika, pastika saking penelitian, wau raris status pura. Ring pergub punika wenten kabaos status pura, asiki wenten pura sad kahyangan. Kaping kalih wenten pura dang kahyangan, wenten pura kahyangan jagat, wenten pura kahyangan desa, wenten pura sugina, wenten pura kawitan. Nah, puniki anune yen sampun uningen punika saking kajian puniki. Sesampune punika, pokok bahasan selanturnyane inggih punika pangempon. Sira sane ngempon pura puniki. Pangempon, panyungsung, panyiwi, yata punika sareng sami irika kabaos. Nah, sapunapi antuk ngempon pura, iriki wenten pengelolaan pura wastane. Bahasan selanturipun sapunapi antuk ngelola, wenten pelaba, wenten upaya-upaya napi, rauh ring pangupapira minakadi pangupapira wangunan lan pangaci ring pura. Nah, sapunika dadosne pokok bahasan sane wenten ring sajeroning purana utawi kajian pura sapunika. Napi mawinang wenten sapunika, napi wastane outline punika, mangde Ratu Ida Dane sareng sami sane gumanti mabuat pacang nyihnayang pangubakti ring Ida Batara, mangde sida jenar sapunika. Yen sampun nuek punika bebaosne. Awinan sinareng sami yen wenten nak mataken mriki, ados wenten pura sapuniki, si prasida sareng sami Ratu Ida Dane maosang sapunika, oh, pura puniki sapuniki, sejarahne sapuniki, fungsi pura puniki sapuniki, statusnya puniki, pangempone sira manten, asapunapi pengelolaan pura puniki, pangaci sapuniki. Nah, irika. Samalih yening wenten minakadi pura pakilitan sane siosan, minakadi kabaos pura pasanakan, taler kangkat irika unggahang menawi pakilitane ring kija, sapunika wenten pura iriki ring dija wenten pakilitan, sapunika kangkat punika. Utawi bejinnya Ida Betara ring dija, sapunika kangkat punika unggah. Mangde yen dados pinunas titiang, mangde prasida punika jangkep sami sapunika. Ndak duaning puniki jagi anggen gegameleng kepungkur wekas sapunika. Ira pratisentana Ida Dane pungkur wekas mangde prasida gegamel puniki becik pisan sapunika. Nah, punika kadi titiang sane sampun mamargi ring Dinas Kebudayaan. Taler kaping kalih, duaning puniki kadi mangkin, sapunika. Titiang matur kadi mangkin, alit-alit mangkin taraf pendidikane sampun tios, agak kritis. Awinan ring sajeroning manyurat punika, yadiastun punika purana, punika tetep nganggen sistem metodologi kajian sapunika. Duaning puniki patut kajian puniki dasare mangde janten sapunika. Mangda janten titiang ngaturang kidik pamungu, mangda ten malih pamungu keras, dija né menék. Sapunika, awinang data punika harus munggah sapunika. Yén anu, ring dija minakadi pura puniki dianu ten sapunika narasinya niki dibangun sejak dagingin catatan ring bawahné. Menurut lontar niki atau menurut buku niki, menurut hasil penelitian niki, karena untuk menjaga atau mengantisipasi generasi selanjutnya, karena nika tingkat pendidikan akan lebih canggih nih generasi selanjutnya sapunika. Punika sané anu tuh, cara titiang, metode titiang ring tim Dinas Kebudayaan ring sajeroning nyurat. Sapunika. Mangkin asapunapi antuk yén prasida Gus Aji taler sapunika ngiring napi wastané dabdabin puniki, sampun becik puniki pakaryan duwé, kéwanten menawita wénten sané perlu jagi pawuh, kata durusang punika sané pabuat pisan asapunapi antuk buku puniki, purana puniki mudah dicerna, mudah dipahami antuk Ratu Ida Dané sareng sami utawi penekun sejarah pura nak wénten puniki sané seneng-seneng ring sejarah-sejarah pura puniki, ring kawéntenan pura seneng puniki. Nah, puniki mangda sareng sami bisa menerima baik dari segi metode penulisan taler rasa sané wénten ring sajeroning buku punika. Inggih, titiang kadi asapunika manten prasida ngaturang pangenjuh ring rahinané mangkin, dumugi atur titiang puniki yéning kabilih kangkat dados anggén, yén nenten. Nah, titiang sapunapi duaning titiang bakti ring Ida Betara, tresna ring Ratu Ida Dané sareng sami, mangda prasida pikayun pidabdab duwé nangiang sesurat puniki mangda mamargi antar becik manut kadi pikayun Ida Dané sareng sami. Inggih, kadi asapunika riin atur titiang, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, nika kaping untat menawi petunjuk restu penyemangat saking Dinas Kebudayaan, Bapak Sekdis, sané nyeledi Kepala Dinas, tur suksma, taler sareng angga tim Purana, sané sampun mapica petunjuk. Sakéwanten ampura niki titiang ring pakraman, petunjuk nika madaging pisan. Sakéwanten bénjangan dumugi taler padagingané wénten. Sané pacang anggén mewujudkan pencetakan, nah, sebenarnya. Kéwanten sampun bénjangan sané jagi mangda wénten anggén muputang, nah, sepunika. Atosnyané nénten petunjuk manten sané mangkin, bénjangan malih jagi tunas, dumugi padagingané taler wénten, nggih, nika bilih penting taler. Inggih, suksma ring Dinas Kebudayaan malih pisan. Riantukan galah taler sampun sayan tajeg Sang Hyang Baskara Dipati, titiang nunas ijin ring Ratu Bagus Aji, napi jagi wénten, napi baos tanggapan, napi ngénten kidik? Malih jebos sapisan. Inggih, riantukan sapunika, mangkin jagi iring titiang dumun masanekan, wénten boga samatra, sakasidan antuk ngiring masanekan riin, malih jebos pacang kalanturang antuk makudang-kudang bebaosan, menawi Tuaji Bagus Bajra pacang nguwuhang malih pemaparan indik nukik ke draft, raris taler saking krama sané sampun polih ngwacén, menawi wénten mohon penjelasan, paweweh napi luiré, malih jebos pacang kalanturang. Inggih, titiang matur suksma antuk uratian Ratu Ida Dané sareng sami. Mangkin ngiring nincap ring acara pasanekan. Inggih wantah sapunika, durusang ring petugas. konsumsi, sakéwanten ampura, sakawéntené antuk titiang mapisuguh. Maka kirang langkung ampura, taler menawi indik tata krama, titiang nunas ampura. Inggih, durus dumun menikmati santap siang sané pisuguh.